Aba baatushoboorora ngu obwahati ebitookye nibigyenda munonga obwo barikubitwara omu disiturikiti ezindi kireetera omuhingi yaatembya ebeeyi aha mushuubuzi. Okutwariza hamwe akatare kaitu nikakora kaine abashuubuzi baingi hariho abarikuza Kasese hariho abarikutwara Kampala so kureba abantu bariho baingi aha ebitookye biri ahansi munonga kwonka hati obwahati haiza nihazamu ekitookye nitutuurira akakaaga akanaana gumwe n'ekicweka kwonka hati nindeeba ngu ekitookye ekihango kiri omu mitwaro ebiri so abantu nikyo kureba nibaingira omu katare kaitu aha barikwija akatare aka nikakira buri mushuubuzi buri omwe ahu arikwenda mbwenu ak'ensi yoona. Okureeta okutemba kw'ebitookye nikirugirira ekyo nikireetwa kugira ngu enshonda n'enshonda biri nk'ebituubireyo abashuubuzi bayeyongyera okwija omu katare kaitu kuba nimwo batandika okugurira ababaire nibabaasa kuba nibaihire omu kyaro then nibareeba ngu omu kyaro bikyendeire tibarikubaasa kubirunda nayo bakabibaasa so kibareetera kugira ngu baije omu katare babe nibo baabaasa kubironda kureba ngu baahitsya omubaro ogu barikuba nibenda. Omu katare kaitu aka itwe nk'abakyara twine oku tuganyirwemu n'obu ebintu biriyo nibitukiza amaani kwonka birikuremeera ahabw'okuba tukabaire nitukora emirimo emikye kwonka itwe nk'abakazi twine eki turakore kwonka twashanga akatare aka ebitookye egi ni bizinensi nungi nitugiganyirwamu abakyara tushomesemu abaana baitu twareebereramu amaka gaitu titwine kuwankawanka n'omukazi arikushuubura ekitookye waamubugana omu muhanda noomureba ku ari omukazi buzima. Abashuubuzi batushoboororera ebeeyi y'ebitookye oku eyemereire obwahati waagyeragyeranisa n'enyimaho. Enyimaho bibaire bisharukire n'obu tubaire nitukora oshanga byakushara ekikye obe nookifuna 5000 ekihango okishanga ahari kashanju kwonka hati obu obwire ekihango kiri nka 1300 1200 kandi ekikye oshanga turi omuri kanaana n'omutwaro turiyo noreeba ngu hariho akantu kahango tituri kubi by the way. Omu katare aka Basajja Baraba twashangamu abakazi nabo abashuubuzi b'ebitookye kandi batushoboorera oku baganyirwe omu bizinesi yaabo. Ekizibu eki twine hati okureba ku nkwitse ekyeyerezo, ekyeyerezo eki nkwitse n'eky'ebiti ebi nkugyenda nkatema kuri tukabaire nitwenda nk'obwoma bw'okutukwasa kuharura tukabaire nitwenda nk'akahuuba hati noobura ku ndiyo n'ekibafu kyacweka kureeba ngu twafuna nk'akahuuba tukafuna forogo tukafuna ekitiiho tukafuna kariya aka nanka karureeki nooshanga omwanya gwaitu guri kiriini. Nubwo abashuubuzi aba bemereize emitima ahabw'amagoba makye, amagoba bagategyerereize omu ntookye zaabo bwanyima y'okutandika kwosa kasasiro nk'ekigimusa. Za kanso itwe turiyo tukasharamu kugira ngu kasasiro egyo noogireeba n'ekintu ekirikukora owaitu kandi itwe turiikiriza ngu kasasiro yaitu kanso egitware turiyo nitugirundaana noogireeba entuumu ezi nitureeta motoka tugikiriza tugisoroza ebiveera tubiihamu tubitwara tubinaga kasasiro yaitu tugitebeekanisa tugaruka tugita omu motoka tugitwara omu maka gaitu. Gashakwa Olivia naasasira omuri Bushenyi ahabwa Tayari West.